Ini kita mau makan ramen. Ramen. Sebelum kita makan, kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Minum dulu. Ya. Wow, tisu. Makan, Tumi, gelas. Apa namanya tunggu? Ramen di gelas. Yes, Tumi gelas rasa baso. Kita minum dulu ya. Guys, harus membawa gelas yang ini. Enak ini. Baca doa dulu. Ini aku pakai 3 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Susah banget nih pembatasan saya. Ya. Padang. Kita sebelum Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Minum. Cleo. Leo. Segar ya Cleo tuh. Tapi botol kita aqua. Aneh kan. Geser lah. Botolnya, galonnya. Aqua. Dalamnya aqua, luarnya Leo. Cleo. Bener-bener. Enak. Guys, ada yang ngeplok di sorangan. Ngeplok tai kucing. Geser. Terus geser. Menghalang memandang. Guys, pura-puranya ini teh ramen ya. Bayangin aja ini tuh ramen. Ramen mie gelas. Tuh kan ada yang ketawa. Panas nih kok kamu. Kita lagi bikin mie, lagi dimasak sama pelayan.